Sineriammi upernarpugut, upernarnerani ilisarnaatit ilaatigut suuppat, tassa apersortitsinerit. Apersortitsinermi imaluunniit apersortitsilernermi piareersagassat ikittuinnaaneq ajorput. Kaffillilernermi kaagit, nerisassat, atisassat tamakkullu tamarmik akeqarput. Apersortitsilernermi qanoq piareersartoqartarpa, qanorlu piareersartoqarsinnaava? Apeqqutit tamakku unnuk manna aallakaatitsinitsinni sammissavagut. Illeq apersortitsinermik imalik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna sammisassatsinnut atatillugu pulaartoqarluarpunga. Tamakkullu tamassilu apersortitsinermut tassa immaqa oqaatigineqarsinnaavoq attuumassuteqarpusi. Siullermik Pakkutaq, apersortitsilerputit. Imminut ilisariteqqaalaarsinnaavit? Ja, anaanaavunga nukappiaqqanut pingasunut, Pakkutaq Samuelsen. Ja, taava angajulleq apersortereernikuuvoq, taanna 19-inik ukioqarpoq, taava massakkut akulleq apersortittussaavoq maj 20-ani. Aap. Suu. Illit unikkimi piginneqataavutit. Apersortittoqangajappoq. Qanoq massakkut piareersaateqarpisi immaqa iliuuseqarpisi? Ja. Tassa assigiinngitsunik massakkut neqeroorisaqattaarluta aallartinnikuuvugut. Taavalu aamma ingerlalluartut bestillingassat bestiliortarlugit aaqqissuilluta piareersarluta. Ja. Aperinngitsoorpakkit. Imminut ilisaritilaarsinnaavit? Uanga Mette Knudsen. Ja. Unikkimilu piginneqataavutit. Unikkimilu piginneqataallunga. Kittaniit illit aamma ilisaritissinnaavit? Ja, Johanne Markussenimik ateqarpunga. Kittani mersortuuvunga. Aap. Illimmi aamma ilisaritissinnaavit? Lola Hansen. Kaangiliusisarpunga. Lola Kaangili. Aap. Illimmi? Ja, uanga Christine Thomsen Heisenberg. Grønlandsbankimi sulisuuvunga. Grønlandsbankimi tassa aningaasaatigut immaqa oqarsinnaavugut aqagu tassami ilisimasaqarfigilluarparsi. Apersortitsisoqalerneri, tassa immaqa apersortitsisoqarnissaanut qanoq maluginiagaqartarpisi? Malunnartarpoq apersortitsisoqassamaaraangat. Ilai pikkoriffigisorujussuusarpaat katersilluarsimallutik piareersarluarlutik. Ilaasalu immaqa aamma qaninaartoortarpaat. Ja, taava malunnarsinnaasarpoq aamma sulli taava saaffiginnikkaangat taakku tunngatillugu. Aningaasat soorunami inuit assigiinnik ajorput qanoq amerlatigisut atortarneraat. Kisianni qassipajaaq naatsorsuutigineqarsinnaava atorneqartarnersoq? Apeqqutaavoq soorunami apersortitsinissamut pilersaarutit suuneri, niviarsiaraappat, nukappiaraappat, angerlarsimaffimmi niarpat, åben hus, imaluunniit neriniartarfinniissappat, apeqquterpassuupput tassani, taava soorunami qanoq akeqassanersoq nikingasinnaalluni, kisianni immaqa naatsorsuutigisinnaavara immaqa minnerpaamilluunniit 30.000 akeqarsinnaasoq. Iserfigeqqikkumaarparput niviarsiaraanera, nukappiaraanera, tamanna aamma Kittanit ilisimaneqarluarmat. Lola, illit tassa kaagileertarputit, massakkullu qanoq ulapitsigivit? Massakkut ulapinnavippugut immaqa sapaatip-akunneri tamaasa. Ulapissuaginnarput. Soorlu suut suliarinerusarpigit? Kaagit assigiinngitsorpassuit suliarisarput. Uku kikkut ilinnut inniminniikajunnerusarpat? Inuinnaat. Tassa. Nalliuttoqaleraangat apersortittoqaleraangallu. Pakkutaq, illit apersortitsilerputit. Tassa. Apersortitsilerneruna qanoq piareersarfigissavat? Assigiinngillat. Ukioq kingulleq kalaalimerneq aallartippugut. Tassa immaqa cirka maj juni ammassiffiit soorlu periodikkaartumik, qanoq piffissaq naapertorlugu suut pisaanersut apeqqutaallutik taava tassa taakkua katersorujuulertarpagut siullertut. Taava aamma kamisat. Taakku uanga nukappiaraateqarama kamisat taakkua angajuata atornikuusaat ukioq manna atussavai. Tassa qujanartumik. Sioqqutigaallatsiarlutit piareersalerputit. Ja. Suut aamma soorlu sillimaffigivigit apersortitsilerninni? Atisassat. Atisassagut uagut aamma nammineq, ja, kalaallisuugut, annoraaliassakka, kaffillernermi aamma kaagit, kikkut kaagiliussappat, suusassaalliutigissavagut. Aamma. Una aamma soorlu oqaatigivat kaagit suusassaalliutigissavasi. Kisissi imminut piareersarpisi immaqa allanik aamma ikiorneqarpisi? Tassa inniminniinnikuuvunga kaagiliortartunut aamma. Luulatut ittutut. Ja. Taava aamma soorlu ilaquttat ikiuukkusuttut taakkua ammaffigisarpagut. Ila qanigisaninngaanniit ikiorneqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqaqaaq, nalliuttuni annerni taanna pingaaruteqartorujussuusarpoq. Meeqqat maannaavaat ikiuulluartorujussuuvoq. Ikinngutit aamma. Qaninnerit tamakkua aamma. Qanoq ilissamaarpisi, kaffillerlusilu nerisitsissavisi? Immaqa qanoq ilissamaarpisi? Tassa, ja, ullukkut Akulliup Qillap piumasaa naapertorlugu, ullukkut kaffisortitseriarluta, naalagiareernerup kingorna. Taava unnukkut Hotel Hans Egedemi nerisitsissaagut. Akiserpaluppoq. Ja. Aningaasatigut taanna ileqqaarnissarsi qanoq innikuua? Ukiut kingulliit ajornakusuulaarnikuuvoq. Kisianni taava massakkut tassa sidste øjeblikkilaarnikuuvugut, kisianni naammattusaarinitsinni taakkua ileqqaarnerit aamma pinikuupput. Tassa siumut piareersarnikuuisi? Ja, naatsorsukannereerparput, apersortittussap kissaatai naapertorlugit, qanoruna akeqassava, cirka qanoq, taava qanoq neqeroorutigisortitsisarpugut. Neqeroorutit aallaavigalugit taava inniminniinnerit akissaallu. Ja. Miiti, tassa ilissi Unikkimi tunissutissaqqissorpassuarnik tuniniagaqarpusi. Suut maluginiarpisigit, ukiut tamaasa assigiittarpat, immaqa qanoq ingerlava? Malunnartarpoq soorlu niviarsiaraarpat taava pinnersaatit imaluunniit ujammik. Nassatatit immaqa takitilaariaratsigit ukua. Tassa Unikkimiilli nassarpatit uku pinnersaatit. Ja. Aa, qanoq taasarpaat? Pinnersaataappat? Ja, pinnersaataappat. Pinnersaatit, ja. Ja. Taakku sorliit soqutigineqarnerit? Immaqa ataatsimut isigalunga lunnit assigiinngitsuni ataatsimoortuni aamma soorlu ujammit taavalu tajat assammiutit ataatsimoorsinnaasut, kisianni immikkut tamarmik soorunami akeqarlutik. Taava uku aamma sanningasut nuannarineqartartorujussuupput inuusuttuaqqani. Taavalu aamma allat iverutit apeqqutaasarput inuusuttut suna aamma soqutigineraat. Tassa ukiut tamaasa taamatut-pajaaq taakkuunerusarpat? Allanngorarsinnaasarput, ilai aamma nalunaaqutaaqqat, aamma nalunaaqutaaqqat ingerlasinnaasarput. Nammineq soorlu mærke aamma assigiinngitsut pigigatsigit. Taamaammat taakkua aamma ingerlasarput. Ja. Miiti, ukiut kingullerni tunniusseriaaseq qanoq ippa? Siornatigut soorlu corona kingorna nalaani malunnarpoq arlaatigut aamma sipaarnerulersoq arlaatigut. Taava massakkut kingumut uteqqikkiartuaarput malunnarsivoq. Taavalu aamma namminneq takussaasarput inuusuttuaqqat namminneq katersisimallutik pinnersaatissaminik pisiniartut imaluunniit apersortereernermi kingorna pisiniartut. Aamma putusisaratta ilerusiilluta. Taavalu aamma tamakku ingerlalluartarlutik. Tassa imaappoq oriiteqarneriartorpugut. Ja, malunnarpoq. Tassa aamma pikkorissiartorput qaqugukkut neqerooraangatta. Taava siumut piareersarneq aamma ersarissiartorsinnaasarpoq. Ja. Kittaniit. Pakkutap oqaatigivaa kalaallisuut tassa ukiut kingullerlu piareersalerpaat, tassa kalaallisuut taava eqqaavaat. Apersortitsisoqarnermi suli kalaallisoornissarput pingaartitarivarput? Ilaana suli pingaartitarivarput. Soormita? Piorsarsimassuserput suli attakkami. Massakkullu mersornissaanut nuannarineqarneruleraluttuinnarlutik. Tassa aamma iserfigiumaarparput kalaallisuunik attartortitsisarpusi. Kisianni uku kalaallisuut apersortittunut eqqarsaatigissagutsigit niviarsiartoq nukappiaqqallu kalaallisoortarput. Pakkutap oqarpoq nukappiaraateqarluni. Akii qanormita nikingatigippat niviarsiaraq nukappiararlu? Nikingagaanngillat, angutikami 1000-eqarput attartornerit. Taava niviarsiaqqanut 2000-eqarput. Taava kisianni tamarmik saniatigut depositummeqarlutik 500-eqarlutik. Kalaallisuutaasaguma nutaggarinnik, nukappiararlu immaqa kamittaalerpoq. Akii qanoq nikingatigippat, kalaallisuut uku qanoq nikingatigippat nukappiararlu niviarsiararlu? Niviarsiaqqat akisunerujussuupput. Nukappiaqqat kamiinerugamik. Ja, nikingangaatsiarput. Qassit koruunit missaanniippat soorlu niviarsiaqqat? Niviarsiaqqat soorlu angissusia apeqqutaasarami soorlu nutarrariippata tamaavimmik, soorlu 30, 40, 50.000 angissusia apeqqutaalluni, ammit qanoq annertutiginersut, suullu qanoq annertutiginerlu apeqqutaallutik. Aap. Uterfigeqqikkumaarparsi kisianni Lula kaagimik nassarputit, Sisimiunut apersuinnginnitsinni kaagillilaalerputit. Una oqaluttuarisinnaaviuk kaageq qanoruna suliarineqarnikoq? Ippassaq sanavara unnukkugut paarnagunariarlugit isseqaat uunga atorpara taanna. Assinik takusaqalaasuugut tassa kaagiliarpassuarnik assinik aajuna soorlu siulleq. Makku oqaluttuarisinnaaviuk nuisit? Unicorni taava una B-67. Qanoq? Tassa assigiinngitsunik suliaqartarputit. Qanga makkuninnga suliaqartalerpit? 2019-imi. 2019. Assut kusanarput, nammineq ilinniarnikuuigit immaqaluunniit? Suu, nammineq ilinniarnikuuvunga. Sunartaajunnik taama nuannertigisoq taama pikkoritsigilertutit? Suliaralugit nuannertorujussuusarami. Kusanarnissaa uniartuunnarpara. Lula, kaagillilaalerputit tamattunnut, ilaa? Yes. Tuneeraaninni massakkut Sisimiunut tassa attaveqassuugut. Maanna toqqaannartumik Sisimiunut attaveqassaagut, attaveqarfigaarpullu Ingrid Jeremiassen. Ingrid, hallo. Hej, Nunu. Hallo. Hej. Akulliliat juulimi apersortilerpoq. Apersortitsinissassinnut qanoq piareersarpisi? Piareersarneq annertusaqaaq, ukiut arlersinnaasarpakka piareersarlunga apeqqutaalluni sumiinnerluta. Nuummiinnikuugatta ukiorpaaluit taava ukiut kingulliit Sisimiuni angerlarnikuugatta. Taamaaniikkami aataakkui iluaqutigersuarpagut pikinitsinni taakkua aavarlutillu pisaramik pilillutik, pujooralutik. Tassa qanga piareersarlusi aallartippisi? Tassa suna tamaat allattortarpara, minitaqarusunnanngittarnermik nutaateqalaarlunga, pingaartittarpara piareersaatikka sumut killinnersut, pingaarnertut atisassat taakku piareereerusuttarpakka qaammaterpaaluit sioqqullugit, uku nerisassartai soorlu sæsoni apeqqutaasarpoq, sæsoniuna massakkut sumiittugut. Soorlu arnarlugit massakkut suai. Taakkua pisinnaalerpagut. Ukiut kingullerli pikineq kalaaliminernik aallartippoq. Taavami taamatut ukiut kingullerli piareersalerpusi qanoq peqartigissavisi? Soorunami kalaalimernit pingaartittorujussuusarpakka, pingaartittarpagut sassaalliutiginissaat. Sapinngisamik kalaaliminerusut atorniartarpakka. Taava igaffimmiugama ukiorpassuit sapinngisara tamaat kusanartumik tunniusserusuttarpoq. Aap. Tassa Sisimiuni ullut marluk apersortitsisoqartarpoq. Tassa sineriammi ulloq ataasiinnaasartoq. Kisianni qanoq ingerlasarpa Sisimiuni ullut marluk apersortitsinerit? Una angajullermik misiginikuuarput ullut marluk apersortitsilluta. Iluartorujussuuvoq feesti ulloq ataasiinnaatinnagu, kaffillernerit ulloq ataasiinnaatinnagu. Massakkut una misigisassarput, kinguartitsisuniikkatta, Nuummiinnikuugatta. Pissangagivara ulapinnaruluussanersoq open husissagatta, taava unnukkut ilaquttagut qaniginerusagut ilagalugit. Aamma ullut marluk taanna apersortinneq uanga isumanni iluarnerorpaseqaaq tassami feesti ulloq ataasiinnaanngitsoq. Suliassartaqassaqarami kisianni ullut marluuppata? Suu, soorunami ilaqutariittut tassani ikioqatigiinni atortarparput, kia suliassat tigummissanerai. Inuttalersoreertarpagut, inuttassaat naluneq ajorpaat suut suliarissanerlugu. Ilissimi nammineq qanoq pilersaaruteqarpisi, ullut marluk kaffillissavisi oqaatigivat, kisianni ullut marluk aamma immaqa qitillisi, qanoq pisoqassava ilissinni? Tassa arferngup tungaanut kaffillertussaavugut uagut, taava qitik ammartussaavarput arfineq-pingasunut ilaquttagut qaniginerusagut tassani peqatigalugit. Ullut marluk qitikkunnanngilagut. Aap, Akulleq apersortilerpoq, nukappiaraavoq, niviarsiaqqami allaanerua, tassa siulleq aamma paneqarpusi ilaa, una massakkut nukappiaraq apersortilerpoq. Aappi, allaaneroqaaq, una angajulleq niviarsiaraagami. Taava una massakkut nukappiaraq uanga isumanni oqinneroqaaq, taavalu aamma niviarsiaqqat ilaa tassa qanoq oqassaanga. Una akikinneruvoq immaqa taama oqaruma. Aap, juulimi apersortitsilerpusi, tassa misigissutsitigut qanoq ippa? Misigissutsit tamarmik apersortittoornikuupput, immaqa naluneq ajorpai misigissutsit sumiittarnersut tungaanut qalliartornerani. Anaanatut tussunngukujunnerit, pilluarnerit qulliit nakkaanerit, meeraaneranut utersaarnerit tamakkukujuit piupput. Aamma pingaartinnerpaasarparput ulloq orninnerani nuannaarluta, pikilluta, immitsinnut avitseqatigiilluta ilaquttagut ilagalugu. Tassa oqaatigivat uku tungaanut tussunngunerit assigisaallu. Soormita taamaattartoq? Tassa misilereernikuuat apersortitsillutit. Anaanaaneq imaannaanngitsorujussuuvoq uanga isumanni. Soorunami aamma ataataa soorlu Nuummi apersortittussanngormat oqaluffimmi aggersagaagatta aamma tassani misigissutsit takkupput. Inuusunnermut ikaarsaariartorneq tamatta misiginikuusarput inersimasuusugut immaqa taanna nalunngilarput. Tassuunakkut soorlu qilerut alliartoq qanoq. Qilerut soorlu avissaariartuusannera taanna Uanga tassa taamatut nassuiartarpara. Taanna sapaammi tussiut sassaritsi atorneqartartut taanna tusarnikuullugu, taallartai qanoq oqassaanga taakkua eqqaaqqajaanaqaat aamma inuunermut imaannaanngitsumut appakaakkiartornera anaanatut angajoqqaatut iluatsissaraluarneri immaqa aamma tamakkua inuunermut aqqusaagassaat eqqarsaatigalugit. Ingerit, tassa juulimi apersortitsilerpusi, qilanaarpit? Assorsuaq. Assorsuaq. Una qatanngutigiinni aamma Mikisuluk allaanerunermik, ilamini allaanerulaassuteqarami taanna. Qatanngutaasa nalunngilaat una pigi. Aa. Apersortitseqatissannut tassa sineriammiittunut qanoq oqaaseqarsinnaavit? Tamannguassi pilluarnartuamik misigigisiuttoq ilaqutariittullu pikeqatigilluarisi. Ingrid Jeremiassen, toqqaannartumik Sisimiunut qujanaq attaveqarfigisinnaagassi. Qujanaq ilissilu. Aa, tassa Pakkutaq, Ingerip oqaasiinut arlaatigut tarrarsorfeqarpit? Ja, ilisarnaqaat. Pingaartumik aamma anaanatut qisuariaatsit taakkua. Tussunngunerit, pilluaamisaarnerit, aliatsannerit, assigiinngitsorpassuupput. Eqqaamasaqarnerit ilaquttanik annaasimasanik immaqaluunniit najuuttussaanngitsut. Sorpassuit taavalu una qilerutip anaanatut tallilernera. Tassami. Inersimasumut imaluunniit inuusuttut silarsuaannut appakaatilernera, silarsuaata allinera. Tamakkua ilisarnartorujussuupput. Tassa apersortitsineq angeqqinneruvoq uppernermut. Apersortitsinermi aamma uppernerup eqqaaneqarnissaa ilissi meeqqassunnut pingaartittarpisi? Ja, pingaartittarparput, aamma nassuiaannikuuarput. Tassami. Qanoq upperteriginera sumiinnersoq apersukannernikuuarput. Kisianni aamma uanga nassuiaannikuuara nammineq inuttut artorsalerfimmini arlaatigut tassami. Upperisatsinnut nammineq nukissamik aallertarnissaanik, immaqaluunniit qinusarnissaanik. Taakkua aamma kuisinnialermat uku palasip uatsinnut oqaatiginikuusai soorlu. Qanormaanna. Nammineq upperisaminut angeqqinniarnermini. Qaammarsaassutigissagipput alliartornerani. Soorlu ataatarpooq, qanoq isumaqarpa, assigiinngitsut taakkua nassuiaassissutigisarpagut. Miiti, ilissi qanoq maluginiartarpisi uppernerup una aamma apersortinneq pingaartinneqarnera? Tassa malunnartorujussuusarpoq, soorlu namminneq aamma soorlu sanningasunnguanik arlaannik peqarusuttut, tunitsissimanngikkuni nammineq aamma pisiniarlutik, imaluunniit aamma iveruteqarpugut, ujameqarpugut, tajaqarpugut, tamakku arlaat nammineq soorunami soqutigisatik misissuataarlugit toqqartarpaat. Ja. Christina, tassa apersortitsineq soorlu oqaatigineqarpoq Sisimiuni ullut marluusarput. Oqarsinnaanngilanga akisinngilaq, akisuvoq. Qanoq siunnersuuteqarsinnaavit, tassami qaqugukkut piareersarneq aallartippat pitsaanerpaava? Tassa meerartaarnermiilli. Tassa oqinnerpaajuaannassaaq soorunami, qanoruna. Piareersajaarluni. Soorlu oqaatigisaa, ila Hotel Hans Egedemi neriartussamaarpusi ilissi ila. Aningaasartuutigisassamaatsit assigiinngitsut budgetiliorluni, qanoruna ulloq atorniartoq ila, apersortittusumut atisassamaatsit, ilaqutariinnut atisassamaatsit, nerisassat, Nipilersortoqassava ila apersortittussaammat suunuku kissaatigigai assigiinngitsuusinnaagamik. Taava katersorlugit pisatsiliornermi inissilluarsinnaapput. Taava soorunami inunngorpat oqalussinnaanngilaq kisianni ila nammineq aamma angajoqqaatut aamma qanoq naatsorsuutigilaareersinnaasarput qanoruna apersortitsiniarutta iliorusuttugut. Taava eqqarsaatigigaanni ila ukiut 12-illuunniit katersisinnaavugut 200 kroner qaammammut ilioralaarlugu. Taava artorninngit tunnguussaaq. Oqaatigisaa 30.000 siuniarpammi atagu minnerpaamik ila ukioq ataaseq 2500-ugami qaammammut ila nikingajanngangaatsiarpoq. Malunnarpianngitsuminngaanniit immaqa oqimaaleriataartumut. Ja. Oqaatigineqarpoq aamma kittaninngaanniit kalaallisuut akisoorujussuusarput. Tassa taakku aamma ila immaqa apersortitsineq 100.000 tungaanut akeqarsinnaasarpoq niviarsiaraapat. Ja. Tassami ila. Ja. Aningaasartuutit amerliartupallassinnaasaqaat. Ja. Taava piareersarluarnissaq siunnersuutigerusunnartorujussuuvoq. Lula. Kaagillerputit. Mamarpa? Assut. Paarnasunnialaanni. Lula, suut pisiarimaneqarnerisarpat? Soorlu apersortit ippassaanikkut sianerfigivakkit oqarput ulapissuataarpunga apersortiffianni naligivai. Suut pisiarimaneqarnerisarpat? Fountainsit allat pisiarimaneqarnerisarput taavalu lagkage. Kaagillugu nalinginnaasumik. Tassa massakkut 2024-miippugut, immaqa ilaqarpugut uattut itsit kaagiliillaqqinnerpaanngitsut. Pissutigilisartut immaqa inniminniisartut amerliartorpat? Suu, amerlasoorujussuusarput. Akiimi aamma aningaasat sammivarput. Akii, immaqa soqutigineqarpallaarneq ajorput, immaqaluunniit? Ilaasa akisunngisarpaat, ilaasa ajorineq ajorpaat. Pakkutaq uterfigeqqippakkit, tassa illit apersortitsinikuuvutit taavalu apersortitsinerlutit. Makku soorlu kaagit assigisaallu aamma suliassaangaatsiartarput. Qanoq amerlatigisumik soorlu sanasinnaasarpit? Nalinginnaasuminngaanniit amerlanerusarput. Apersortitsinermi inuit qaaqqusaammat tassami amerlanerusutut ittaramik. Kingullermik immaqa 15 til 20 missaani kaagit. Kaagit. Uanga kisimaanngitsoq. Tassami uanga kisimasuliakka immaqa pingasut taava sinneri inniminnikkat taavalu ilaquttat. Tassa kaagerpaaloorpaluppoq. Ja. Saniatigut nerisassaqarluni. Saniatigut nerisassaqarluni. Yes. Unikkimi Miitsi, tassa maluginiartarpisi qaqugukkut pisiaritarpat apersortitsinissamut immaqaluunniit piffissaq nallilernerani? Massakkut ersarittorujuusarput soorlu siumut piareersartut. Ilai ukioq ataaseq sioqqullugu, ilai ukiup affaa sioqqullugu, ilai qaammat sioqqullugu. Soorunami aamma apersortittoqaliivit aamma pisiniartoqartarput, taanna ulluinnarsiutigivarput. Maluginiakkugut tassa imaappoq siumut soorlu nalunaaqutaarsiniarpat akisuumik anaanaq. Taava akilersuisinnaasarput aamma. Taava akilersuinermini ukiup ataatsip ingerlanerani ingerlaartittarpaa. Taavalu allanik aningaasartuutissaqarluni imminut oqilisarluni, oqilisaalluni ingerlasarpoq. Taamaallaat aamma tamakku nalaassinnaasarpagut. Aamma akisusaramik kuultillu akittoriartorlutik, sølvit ukua aamma soorunami allaapput. Taamaammat aamma taakkua malugisarpaat. Ja. Soorlu aningaasat qassit missaat atorneqartarpat? Ilissunnut tassami soorlu qaninnerpaat uku angajoqqaat eqqarsaatigalugit. Ja. Soorlu nalunaaqutaaraq mobilimik attavinnissinnaasoq. Imaluunniit automatik, imaluunniit arlaat taakkua nalinginnaasut. Taava ukua akisunerit soorlu immaqa 4995-eqassappat. Taava taakku soorunami aningaasarparujussuupput. Taava taakku akilersorsinnaasarpaat aamma. Nammineq aperalutik. Taava ikiortarpagut. Sumiiffinninngaanneerneri aamma assigiinneq ajorpat. Tassa ilissi niuerpusi Kalaallit Nunaat tamaat. Ja. Maani ulapinnerusarpugut Nuummi ullorsiortussanut. Aamma soorunami sinerissami taakku atisassat aamma ulapputigisarpagut annoraamernik allallu isumagisaratsigit. Taamaammat tassa ingerlaannavittarput. Piniartoqaannavittarput. Ilissimi tassa Kittani aamma ulapingaatsiartarsimassuusi. Qanoq siumut piareersartarneq malugivisi? Tassa siunnersuutigisaratsigu januaarip ilaanni ukioq ataaseq sioqqullugu attartornissamik piareersartoqartarpoq. Kisianni innersuuttarpagut januaar aallartippat ajunnginnerussasoq. Apersortittussat sukkasuumik peroriartortaramik. Taamaammat ukiup aallartinnerani ajunnginnerpaasarpoq. Taama oqariaravit alliartorneri. Imaappa soorlu kalaallisuutaarini apersortitsisut niviarsiaraq. Angissittoq taanna pisaariginiik immaqamigooq siunissami atoqqissavai. Allinissaanut aamma tassami kalaallisuut alleqqinnissaanut periarfissaqartittarpasi? Tassa una ingerlattarnikuuarput kalaallisuut allilaarsinnaasarlugit, millilaarsinnaallugillu. Tamakku periarfissaasarnikuupput. Kisianni massakkut ulapaaratta meeqqat apersortittussat generationit nutaat uku anginermik. Angingaarmata nutarterisariaqarnerput aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Qanoq anginermik? Portullutik. Portullutik. Okay. Isigakkaajullutik. Taava uagut ila taamanikkut mikisunnguugatta. Taakkua mikivallaalerlutik taamaammat sanaartorpugut. Taava imaappoq ammit amerlanerit atugassaapput soorunami ila taamatut angineruppata. Ja. Aap. Tassa ilanngutassiami takusaqalaassuugut Kittamiinnitsinni apersortitsinermi kalaallisuut pingaartinneqartartunut ilaapput. Unalu ilanngutassiaq Kittami 2022-mi immiussaq takusaqarfigilaariartigu. Aaqqissuutassakka apersortittussanut siullermeernikuuakka seeqqinit naammassereerput millillugit apersortittussat pissai. Puisimmi amiata naammassinissaa tikillugu maani suliarineqartarpoq. Taava alersissaa tullinnguuteqqavara. Kittanilu sulisut kalaallisuunik inaarsaaleruttorput. Massakkut alersit ikanngualerpakka, nutaanik ikanngualerpakka. Taakkua massakkut ulapputigivakka. Kittat avataanit pisiniarfigineqarsinnaanngillat, kalaallisuuliortummi sullitatik qanimut peqatigalugit uuttortaajutigalutik inaarsaasarput. Taava misilereerpaa inuttassaata naammagivaa. Taava tullinnguuppakka una qernertortaleruni aappaluttortaleriarlugu. Taava uku ikkussuullugit. Taava tullinnguutissavakka kamisai portussusaa killavaavilu ikkunnissaat. Ammerinerit, neruttuinerit nuilarmiullu kikisimasut maani aamma suliarineqartarput. Attartortagaatigut atorluarneqartarami. Ingammik aamma apersortiffiup nalaani. Tassa uku qangarsuarli pigivasi? Ja, qangarujussuarli nuilarmiugut kikikulalermata aallaqqaataani suliareqqippakka. Kittat pisiniarfianni kalaallisuut attartugassat saqqumisinneqarput. Ataatsikkut ilaanni takkuteriataartoorsinnaasarmata. Taava misiliititsinerlu aamma sivitsortoorsinnaasarluni. Taava piffissami innimiinniisoqarsinnaavoq misileerusuttunut. Sunik attartortarpat? Immaqa aamma apersortittunuunerusoq. Imaluunniit tassa nalliuttut arlaat. Kisianni tassa apersortittut taakku nalliuttorsiutigineqarnerpaasoq immaqa. Mersortartut uku apersortittoorniartunut kaammattuutissaqarput. Sioqqutingaatsiarlutik piareersartalernissaannik ukiut marlulluunniit pingasulluunniit. Piffissaq sivisoorujussuaq atortaratsigu. Suliagut aamma imaannaanngitsuusaramik. Imaannaanngitsuusaramik eqqarsarluarnissaq aamma atortaratsigu. Nuannertaqaaq taava aamma kisianni soorunami unammillernartaqaaq. Ilanngutassiamik tassa takoreeratta Johanne Kittaniit aperusuppakkit kalaallisuut apersortinnerlu. Uku siornatigut immaqa uanga inuusunnerininni eqqartorneqartarput qalipaatit. Kalaallisuut qalipaatai. Massakkumi? Massakkut qalipaatit allanngoriartorput. Taakkua qalipaasersuinikuunerup kingorna. Taakkua sivisuumik atanikuugamik. Taava kisianni massakkut qalipaatai allanngoriartorneri malunnarsilerput. Siornatigut eqqaamavara Kujataarmiut Aapaluttoq qaquarteq, qanoq taasarpaat, Aapaluarteq. Aapaluartiineq kajunnerisarput apersortitsit. Massakkumi? Massakkut attartortagaatitsinniittut aappalunnerugamik. Aappalunnerusut atorneqarnerupput. Tassa imaappoq allanngoriartorpoq aamma. Ja. Takussaalaaleraluttuinnarput soorlu sapaatiummut apersortittut takuara. Nuilarmiu qaamasorujussuit annoraava aamma qaamasoq. Ataasiakkaannguit taakkua erseriartorput. Tassa nikikkiartortoqarpoq aamma. Ja, malugisinnaavara. Malugisinnaavarput Kittani. Ingammik una qalipaasersuineqarnikuusimanerput paasigaluttuinnaratsigu, uagutsinninngaanniinngitsoq allaninngaanniit qalipaasersorneqarnerput. Taanna oqaluttualaarsinnaavit? Eqqaamanngilara kiap kikkut qalipaasersorneraat. Soorlu immaqaluunniit atualertussamit qaamanerullutit, aappaluarnerullutit, alliartornermi, utoqqaliartornermi taarsiartortuusut. Taava soorlu uillarneq qernertunik peqarneruvoq. Katisimasut assigiinngillat. Massakkumi aallartikkatta eqqaavarput kalaallisoortartut suli amerlapput. Kalaallisuuliortartummi suli aamma amerlappat? Ja, amerlapput. Sineriassuatsinni kalaallisoorliortartut amerlapput. Ingammik kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi ilinniarsimasorpassuupput. Miitsi, Unnikkimi tassa aamma ilissi tuniniaasarpusi kalaallisuuliassanik makku aamma kjoleliassanik. Ja. Qanoq maluginiarpisi tamakku inniminniisarnerit? Aamma qujanartumik nammineq saaffiginnittaramik sanasartut. Taava innersuussinnaasarpagut saaffissaaruttut pisiniat. Taava siunnersulaarsinnaasarpagut soorunami taakku nammineq avataani soqutigisaminnik. Taava aamma uku kalaallisuut eqqartoriaramikkit malunnarpoq inuusuttut nuannaartittarpaatigut, inuusuttut sapakkani nuisisorujussuit, kamiliortut, avittartut, nuannaarsuataartarpugut ikiortaratsigit tamakkua pisiniartut. Taava aamma siunnersortilaartarlutik, oqaluttuutilaartarluta, ilaanni kingorna takutilaartarlugit. Taava aamma unnuannequtaa annoraaminernik tuniniaagatta. Taava aamma annoraaminernik soorlu qanoq taassavakka, atequtit, kjolit, takilaartut, sapangartalersorlunga annikitsunnguamik. Kjolit, ja. Ja. Taakkua aamma massakkut atorluartorujussuugaat. Sualummik aamma kalaallisoorsinnaanngitsut, utoqqaliarsaartut, imaluunniit kalaallisut mikigileraat. Aamma una maluginiarparput, soorlu takisutit mikigilersimagaangamikkit qanoq ikiorneqarsinnaanerlutik, soorlu tamakku annikittut nuannertartorujussuusarput. Ilikkartarpugut immitsinnut. Uku inuusuttut aamma assassornerulerneri ilissi qanoq malugivisigit? Nuannersuartarpoq. Takugaangatsigu inuusuttuaq ataasiarluta malugisarpugut inuusuttuarannguaq. Angut, tassami nukappiaraq 16-inik ukiulik. Nuannersuartarpoq tamakkuninnga takulluni, mersoriaatit tungaatigut ilikkarusuttartut. Ja, ersarissigaluttuinnarpoq. Uku immaqa kinguaariit nikinnerini nikittoqarpa aamma? Ja, kinguaariit uku uagut soorlu anaanakkugut tamakkua oqarfigineqarnikuupput, atuassaasi mersussanngilasi. Massakkut ugguarlutik takkuttartut oqartarput. Anaanakkut toqoreernikuugamik uanga mersorsinnaannginnama, ugguarpunga ilinniannginnama. Kisianni massakkut generationit nutaat ersarittorujussuupput, nammineerlutik ilikkarusuttorpassuupput. Pakkuta apersortitsilerputit. Illit nammineq aamma anneraalerpit? Ja. Nammineq annoraaliuppakka, angutitakka. Taava aamma imminut aamma annoraaliuttarpunga. Christina, illit apersortitsissuutit ukiut pingasut qaangiuppata. Piareersalereerpit? Suu, piareersalereernikuuvugut tassami. Aningaasatigut sipaarnermi. Ja. Assassornermimi? Nej. Pikkoriffiginngilakka. Okay. Suu, ja. Christina, massakkut aamma kaffillertoqarnermi aningaasanik tunniussisarneq nalinginnaasorujussuuvoq. Ja. Kisianni aamma nikitseqariartorpoq. Qanoruna nikitseqariartortoq? Tassa massakkut teknologiskiusorujussuarmiippugut aamma ersarissiartorpoq tamanna. Aamma sillimaneruvoq. Taamaammat innersuukkusunnaqaaq kaffisortitsinermi, ila aningaasanik tunniusserusunnermi, MobilePay atorneqarnissaa. Ila uku apersortittut 13-inik ukioqalereernerminngaanniit MitID-mik pisaarsinnaamik taamaasillutik MobilePay-eqalersinnaallutik. Taava nammineq kontominnut toqqaannaq ikisinnaanngorlutik aningaasat. Taava kontantinik aamma aallertoqaqattaarnani ukulu sillimaniarnermi ila toqqorsimanissaa taakkua susoqannginnissaa anguniarlugu toqqaannaq kontonut ikinissaa siunnersuutigerusunnarpoq. Illimmi kaagileertartutut qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Arlaat kaagileertartutut immaqa inniminniiaarnissaq siunnersuutigisinnaavit? Sapaatip akunnera sioqqullugu bestillisinnaasarput. Pakkutaq, illit tassa qanoq siunnersuuteqarsinnaavit apersortitsilersunut aamma? Tassa ukua bankimeersut siunnersuutaat isumaqatigeqaara aamma pillerniarunik, qanoq, siumungaaq kalaalimernit katersissasut, aamma akikinnginnamik kalaalimerngit massakkut. Taava aamma apersortittussap ulluni qanoq atorusunnera isumasiornissaa, naapinnialaarnissaa, apeqqutaasarnermut aamma inuttut qanoq ittuuneri. Suu. Kalaallit nuannarilluinnaqqaarput pagganneq. Eqqarsaatiginikuuit? Tassa meeqqat maannaat pikerujoorpoq. Uanga paggatsitassaqarpunga. Taava, ja, qitereernermi taanna atukkajuttarparput unnukkut. Nammineq assassukkannik paggattarpit immaqa qanoq ilisarpit? Assigiinneq ajorput. Ja, aamma ukioq manna taamaannerussooq. Suu. Illit arlaannik siunnersuutissaqarpit, Unikkimi soorlu immaqa inniminniiaarneq, immaqa arlaannik siunnersuutissaqarpit? Tassa ilaasa aamma katerseqqaalaarlutik ingerlaannaq soorlu takugaangamik pilerigigaluarlugu kisianni akisugalugu. Siumut immaqa katerseqqaalaarlutik taava taamaasillutik aamma imaattoq iluaqutigissavaat immaqa akisunaannginnerunissaa ataatsikkorsoorlu aningaasanik atuinnginnissaq. Ja. Illit kalaallisuuleernissamut qaqugukkut pikilertarpat tassami? Ja. Siunnersuutigerusuttarparput ukiut tallimat piareersarissasut nutaat tamaasa pissagunikku. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq ukiut tallimat piareersimalereernissaq. Kerstin immaqa kamiliilereerpoq. Unnuk manna Illermi pulaartorisakka tassa kaagiliusisartoq Lula Hansen, apersortitsilersoq Pakkutaq Samuelsen, Mette Knudsen Unikkimiit, Kittaniit Johanne Markussen, Grønlandsbankimiit Christina Hasselberg. Unnuk manna qujanarujussuaq takkussinnaagassi. Unnuk tassa naggaserlugu ilanngutassiamik taaq takusaqalaassaagut. Tassa Aasianni aamma apersortitsilersumik takusaqassaagut. Unnuk naalluarisiuk apersortitsisussallu aamma ilissi apersortitsilluarisi. Eqqaasitsissutigissavaralu aamma sisamanngorpat tassaavoq ulloq qilaliarfik. Qilaliarfimmi Illeq aallakaatissanngilarput taamaammat aataat marlunngorpat Illeq aallakaateqqissallutigu. Unnuk naalluarisiuk. Kalaallisuut, annoraat, assuutit, nerisassallu sassaalliutissat, apersortittoornissamut piareersagassat ukiup imaalinerani ulapputigineqakkajupput. Aallaqqaammut oorinik toqqorsillunga aallartinnikuuvunga immaqa ukiut tallimat sioqqullugit. Taava ukioq kingulleq Qeqartussaq Piitalu angajoqqaavasilu ilagalugu eqalliaqatiginikuuaat. Taava suli aavarneq ingerlasoq uagut nammineerluta aavarnikuuvugut unnukkut pilliutissanik. Taava kalaalimerngit annerusumik siulliunnikuuakka. Kaala 31-nik ukioqarpoq, pingasunillu meeraqarluni, siullerpaamillu apersortittuulerpoq. Soorunalimi aallaqqaammut qeqartoorniarluni pissanganartorujuuvoq. Ornikkiartuarusaarlugu misigissutsit assigiinngitsut atorpagut. Ukiut marluk qaangiupput kamisassai aallaqqaammut isumaginiarlugit. Ukioq kingulleq iluatsinnikuupput. Apersortittoorunik naalagajareernerup kingorna kaffillissapput. Persuarsiutigineralu tassa unnukkortaa eqqissillutik aaqqissuunniassagamikkit ullunik marlunnik nikingatippaat. Festisaalimi taanna ingerlassavarput. Taava uanga nammineerlunga ullut marlunnik nikingatikkusunnikuuakka unnukkut festi ingerlatinnissaa. Kaala siullerpaamik apersortittooruni paggatsitsissanersoq aperiganni ima akivoq. Soorunalimi taakkua aamma siumut tamarmik piareersaatigereernikuuakka. Naammassereernikuupput. Angutitatta aajuku annorassaat. Kaalap apersortittooruni angutitatik assigiinnik annoraarartikkusuppai, taakkualu sanatissimavai. Ernera aperinikuugakku qalipaammik toqqagassillugu. Tungujortoq qorsulluunniit sorleq qalipaatigerusunnera. Qorsuk toqqaarmagu tiimarissuarput qorsuk. Festi unnukkuutaani arnat tamatta aamma qorsummik kiguleqassuugut, angutitagut ilupaaqassappoq qorsummik, qeqartussarlu apiteqassuugut aamma qorsummik. Apersortittoornissap qanilliartornerani anaanaasup misigissutsit suummita atorpai? Qanilliartornerani misigissutsit takkutillattaapput, taava massakkut qanillivissornerani tamaasa atorpakka. Nuannaarnerit, qullilinerit, kingumut eqqaasassaq amerlanermut aamma. Kisianni naporumiarsartarlunilu Nagdlunguamiittarmat. Kisianni qorsuk-toqqarmagu nerrivimmi pinnersaatit qorsuk, issiavimmi pinnersaatai qorsuk, kjolegu qorsuk, apitsissatik qorsuk, suli tamaat qorsuk.